Native doctor, when you lick Monica leg, where you for lick Monica leg? Leg for inside e husband bed, e husband house. Native doctor, your issue, you never finish am o. Me wey be Lovely, I don carry your issue come out this night. I wan iron am. Make we dey tell ourselves truth. Make we dey know people wey e go dey give women advice for Facebook. No be anybody wey go just come out. This is breaking news, yes. No be anybody wey go just come out. You go just enter live video, begin to dey iron people issue when you know say your own issue e dey your table. The file, I don justify the file. I don walk through the article wey e dey this thing when I carry come. My article when I go bring this thing come, na 95 page. Now waka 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 before I go fit bring this thing come, because that law when I wan read, e still dey my brain, never comot. Make we dey tell ourselves truth. Native doctor, you come out, you use your mouth talk say you sleep with another man wife because you dey abroad, na im make dem no beat you. Then you come still get liver, you gather your liver, gather your courage, enter live video, you come dey make live video. Una dey even dey reason sef, who una dey talk to? Eh? Who una dey talk to? Una think say una dey talk to dumb people like una? Everybody wise. We are all wise people. Sometimes when we keep quiet, we don't want to talk. Not that we are dumb. We know what we are doing. Now we dey search the area. Now we dey search the area. Let's call the spade a spade. Make we call chance chance. Anybody wey never, when you no reach to talk put for matter, no come talk put for matter. Because me, na inside live video, I dey see una one by one. If una dey do live video, I fit dey take information say somebody do live video today. I go say, I no dey go there. Wetin happen? You go talk am. Yes, God bless you. Make we dey talk truth. Why we Nigeria, we no dey talk truth? Na be the problem wey we get. Monica, native doctor say e lick your leg. You no come out, come tell people wey dey live video. You go go sew cloth, wear am, enter live video say, na so I take waka with native doctor for inside my husband house o. You no talk am. You begin carry another live video. See the one when I see you for this thing. Why are you always busy about marital affair? When you know that your own marital affair is disaster, let's speak the truth. Let's speak the truth. Why we no dey talk truth? You always talk about marriage people, marriage people, marriage people, marriage people. When your own is with you, you sat on your own, you close your own, you don't want to discuss yourself, but you discuss people out there, you discuss about their marital affair. Make we dey call chance chance. No be inside your house when you dey, when native doctor dey lick your leg. No be inside your house. Na inside house you dey o, when native doctor dey lick your leg, you proud that you are a comfortable married woman. I'm a comfortable married woman. A comfortable married woman don't look another person eye. E get some kind thing wey you dey do for video, Monica. If you no see somebody wey go talk to you, may low sense for your skull. If your skull dey leak, low sense for your skull. Na me Lovely dey talk am. I say, comot for road. Na be my guy's name. I no send any bagger. I no send any bagger. Na your matrimonial home, na you dey wey native doctor come dey lick your leg. No, native doctor come lick your leg, lick your leg, lick your leg, lick your leg. Any man wey e don begin to dey lick woman leg, you go know say e don enter the carbon. The native doctor enter the opio. Upioko, the native doctor enter. Why we no talk that issue? We just keep quiet, say, let's just forget about Monica issue. But you bring this matter on yourself. Then we have to arrange your issue. If you see where Lovely for wrong, arrange my issue. I no shake. Make we dey tell ourselves truth. Native doctor, you comot, you do person live video. You as a man, you say that you are a traditional man. You are an Ishan man. Later you dey say, na so you be Yoruba, na so you be Benin, na so you be this one, na so you be this one. You come out, you carry one room for your fellow man like you house. You enter there, you begin to dey play with your wife. Why? Why you dey talk put for another person fidelity when e happen? Wey be say una eye no reach. Why? Una feel say na only una know how to talk. Na only una know how to do this one. The day when native doctor talk say she dey, any house when she reach, she dey wash plate. I think am for my mind say, native doctor, which plate you dey wash? Na the one wey dem take dey eat, abi na the one wey the woman carry? Na you dey wash? Because this your plate, you wash plate, you wash plate, you wash plate. E too much. You enter married woman. You begin to dey romance married woman. Then you come get the audacity, gather courage, come live video, come dey use am dey make live video. That issue, native doctor and Monica, una must make live video. Tell us where una sleep. Because na me first talk say native doctor and Monica, where una keep una clothes, make una go take am for there. We no send una issue. But una don make this issue wake up. I dey iron una case since all this while. Na im make say today I don iron the case finish. Now say make I enter this live video. Make I no come fool myself. But today I go still fool myself. I dey here, I no fit shout. Monica, when you dey your husband house, no be native doctor dey lick your leg? If you don born for man finish, you born one pikin, you born two. Na your husband na him become. Even if say you born out of your wedlock, people go ask you, "Ah, madam, where your husband?" Ah, madam, dem no say where the pikin, where your papa, where your pikin papa, na your husband na dem go dey talk. Monica, you say na wetin you see for live video, na you take dey do live video. Na wetin people give you, na you take dey do live video. When native doctor talk say he lick your leg, when you see am for Facebook live video, why you no talk am? I saw say na wetin you see for live video, na you take dey make sense. Why you no talk am? Monica, if you no dey shame, people wey dey around you dey shame. If you like, marry for Ishan, marry for Benin, marry for Yoruba. I don't fucking care who you marry to. That is not my business. If I say, why we dey talk say, na my Ishan brother you marry, na my Ishan brother you marry. Me, I know my brother. I know how many of us mama born. I know how many of us mama born. Make we dey talk truth. Make we dey talk truth. Monica, stop to dey disturb people affair. You interrupt into people affair. People don't go into your affair. Why are you fucking pissed up, lady? Why do you think that you can turn the Facebook upside down? Eh? Okay, somebody want, anyhow when you write, no problem. I fit tell una say anybody wey dey enter my line, out of the 12 disciples, Judah e dey. The Judah one, abeg, sit down, make you dey watch. Evening caller. I like this topic well well. This, I wan talk for Monica and this native doctor. If you look am, no be the native doctor fault. Na the, no, make we talk true, my sister, make we talk true. Na two of them fault because they are matured. Yeah, I never finish that. Na the laugh when you laugh with man, na him go take carry you. If Monica na responsible woman, as he call himself, comfortable housewife. Because women get power to seduce man. Who know wetin Monica put for body wey take seduce that man? Or enter him own house. The man na native doctor na. Wait, I want talk. But that man wrong o. Fine, e wrong. 'Cause na wetin dem open for am, na e pull leg. Or wetin dem to make, you understand? But as Monica, if he say him truly be married woman, he no suppose do that thing. But for the native doctor come still do am, he come still come live video, come talk am. Maybe Monica matter dey vex am because the man talk say Monica dey hold am money and him husband. He say na him husband bed dem for dey lick the leg. Okay, somebody, wait, somebody need my number. 3168 555 80 56. I think you correct. Caller, look, caller, look the one wey you dey use o. Na him. So as Monica mama die, native doctor still narrate am say see wetin cause am. So na Monica be the problem, the genesis of this problem. Because as I be now, I marry. Eh? I no fit go dey fight. Wetin we dey talk now? Wetin we dey talk now? Eh? Na when somebody go do adultery, they go dey talk put for adultery issue. Wey be say they do adultery, they no suppose to dey use am dey shout say, "Hey, this one do adultery o, that one do adultery o, this one do adultery o." Eh? They never, why I call that hypocrite. You no suppose iron am. Yeah. Monica no, see, if I see Monica for live video again, that girl need to sentence. True for real. You need to sentence out of the live video. You understand? Make dem no dey disgrace us again. That native doctor, wetin the prayer wey just dey pray for them, na everybody, they say you no go fit condemn wetin person believe on. I no condemn in this thing, but I can never be there. So I no condemn anything wey they do. Na prayer I dey pray, na wetin go help am. So make e continue e work. But make they avoid all those women, married women. Because I see na him na public figure. Maybe that time he never be public figure before. Now na him don be public figure. As we say he do am, him dey as dem for beat am. Dem for beat am for Ishan land say, "Awa." Therefore, if na Ishan, na Ishan, you know as they take dey do, they don come put this thing, snake, this thing, shell of snake for their neck with Somebody say native doctor use Monica kpekus take learn how they take dey suck. I never see that one. They look at this thing. So na him, na my contribution, una do well. Na so, my people, I don leave my number just now because this hypocrite of a thing is getting too much. Somebody go just carry enter live video. Una just dey discuss somebody issue. Una own issue, e dey una body. Me, I get my own issue. Anybody wey e know my issue, abeg, carry am go live video, talk am. Me wey be Lovely, I no send. I no fit dey my husband house say another man go come dey follow me. No, I no fit blast another man for my husband house. No, I be person wey be say if I dey eat, I go dey eat. If I dey forbid, I go dey forbid. Yeah, the caller don go. Who wan call na make e call. Wetin I dey try to bring here, people wey dem dey enter Facebook dey deceive people. If you want to show your dressing, if you want to show your makeup, you can stay online, you can spend 3 hours, you can spend 5 hours, you can busy with other things. Nobody care. But when you are trying to bring people issue, when you know that you yourself, you are victim of that issue, man, you go pap low. You just hang that issue, no just talk am. Make Obo native doctor, make e make live video where e jiro reach, where e waka reach for Monica body. We see people still dey this live video wey be say dem wan still hear am. That issue, we must discuss am. Monica, somebody ask you say why you no talk Obo o? You say Obo mention many people. This one wey you talk so, this problem wey happen for Benin, dem mention many people, but you sit down iron those people issue. Obo mention many people, e no go stop you not to talk your side of this story. Everybody still dey wait for you. You no see your video. If you dey do your video sometimes, people go say, "Talk about native doctor, talk about native doctor," which everybody want. Make you talk where you with native doctor sleep. We dey want. Na me dey read this news this evening. Monica, if you are there, dey look me. Na me be Lovely. I no dey fear face, I no dey fear anybody. As una just see me for live video so, I'm so lovely and jovial. But if you come reach the time when dem talk say make dem show character, everybody dey show character. I get two double character. Monica, where you with native doctor? Where native doctor waka reach for inside your body? We wan make we hear your side. If native doctor enter you, if native doctor no enter you, make you come talk am so that if you dey talk, for some people wey dey look you go know say this girl or this lady or this woman, she dey make sense. Upon all this, you keep quiet. You no wan talk about yourself. You dey talk people oh, we no dey take am. You have to talk about yourself first. Introduce yourself. How you with native doctor? How una take waka? We wan know the issue. When you don arrange yourself first, you go come dey talk to people wey be say dem dey fornicate. Dem say somebody wey dey do something, na him dey do that something pass o. But if he hear say another person do am, you come see say na him go carry am put for table, na him go dey talk am pass. Something wey you know say you dey do, why you dey iron the issue? Why you dey do hypocrite, this woman? Who you think say you go dey talk, dem go dey listen to your this thing? Let me tell you, people wey e dey dey your live video, dem just wan come see wetin you wan talk. And people still dey your live video dey tell you say, Monica, talk about native doctor, where you with native doctor sleep. You no wan talk am. Where native doctor reach for your body? If native doctor suck your breast, we wan hear am, because you must talk am. If native doctor lick your plate, we wan hear am, because native doctor say na so so plate e dey wash for your house. We wan know the plate wey native doctor dey wash, whether na the one wey dem dey wear pint put na im dey wash, or na the one wey be say dem take dey eat. Monica, come and make video by yourself. Just make video about yourself and stop fooling yourself. You no dey make sense. You no dey make sense. If you no see person wey e tell you say you dey fool yourself, I dey tell you this moment, Monica, before me wey be Lovely go know say you dey talk for live video, I no dey enter your live video, never. Before I go enter your live video, I like to dey watch all show wey dey live video. I like, because na me dey read the news. I like to dey watch all show. If you fit come out talk say na your breast na im native doctor suck, na your armpit na im native doctor lick, or you do small small with native doctor, we wan hear that one o, because me, I like gist well well. Monica, you have to come out, tell us where native doctor run enter for inside your body. If na your mouth o, if na your armpit o, if na your pussy o, because no be only you know how to disgrace person. As you see me so, disgrace me, I no send. Tell us where native doctor run enter for inside your body. You go know say you dey talk. Abeg, my people, I dey come. Person wey dey read news, e dey drink water, make I burst water. I dey drink water o, cause make my radiator make e no go dry, make my engine no go knock. I dey hail una, my people. As I come out now, people dey there. We wey be women, we dey there. Everybody dey look this show. If I no dey make sense for this show, make una talk say, "Madam Lovely, you no dey make sense." Make una no talk say you no dey make sense. Monica and native doctor, we wan listen to una video where una sleep, where that man dey. I dey area, no shaking, one love. Where una for do am? If na kitchen o, if na bedroom o, if na inside house o, if na anywhere, if na bedroom o, anywhere wey una for run that package. Native doctor and Monica, we wan hear una story, and that story una must leave am for Facebook. Una must leave that story, because I just say make we forget Monica issue. Make we no talk about native doctor. But Monica no fit stay say she no talk. She say she be CNN. Me, I be BBC. BBC come before CNN come. And na BBC, dem no dey read news anyhow. BBC, dem dey break their news. If you see BBC news, if you look am finish, you go dey reason your life. Monica, make video where native doctor lick you. Make you know. Because native doctor no fit come out say e dey with woman for inside house. The woman dey tempt am. Una know wetin be tempt? It's like native doctor was this thing. The both of them, they be goat and yam. If you keep yam near goat, may before you go go say you dey go inside house, go bring knife come. Goat, they don chop that yam finish. They don chop the yam. As native doctor dey inside house, e say inside Monica matrimonial home, as Monica talk say, "I'm a comfortable wife." Everybody know that. Yes, you are a comfortable wife. That package, where una for run am? You go just come out, just enter live video, just dey, if Monica dey talk, people wey dey look Monica, you can see all over Monica say, you can see her body language. Her body language shows a lot. If Monica dey make video, go dey say, you go dey fear because she know say the topic wey she carry come, the something still dey affect am because na wetin she do. Na im she dey iron wetin she do, another woman do am. She dey iron another woman own. She no wan iron im own. Na im be say if Monica enter live video, go dey breathe. Why you dey breathe? Because na the same sin wey you sin. Na im the person wey you dey iron issue, na the same sin that person still sin. You no see? Your conscience, your guilty conscience is all over you. Your guilty conscience is disturbing you. Why can't you clear it off? Let us see how you with native doctor do your romantic. This one na bruise abi na wetin una do for there. If I say na kelewu, because the man dey comot for house before una begin to dey sleep. That Isha man, they say na Europe, na im make that Isha man no fit talk. Isha man na your wife o, no matter how, keep am. I no fit tell you say make you leave am, na your house. But Monica, since your husband no fit tell you say, Monica, if you wan enter video, make up, just dey gist, is better. Since your husband no fit tell you, na the issue of you and native doctor wey una go dey fuck for another, your own husband, native doctor go dey lick married woman leg for im own marriage matrimonial bed. Man, una dey spoil area, eh? Una dey spoil area. Make we dey talk truth. Me wey be Lovely, I hate hypocrite. Monica, you be hippo. You be hippo. You be hypocrite. Na you be, you be hippo. And some people wey e still dey follow am, this, that, that, that. Most of them, they be hypocrite. Make we dey tell ourselves truth. Una no fit tell Monica say, Monica, e don do. Monica no suppose to dey iron people issue when she know say she get her own issue. No. Monica, where native doctor reach for inside your body, e no let you talk. You must talk am o. You must talk where native doctor reach for inside your body. You must talk am. If na back e for enter, we go know. If na front na e for enter, we go know. You must talk am. Because if man dey woman house, that woman go dey tempt that man until that man submit. The woman must tempt am until he submit. Because native doctor no just come say he lick Monica leg. When native doctor first make video, native doctor no talk say he lick Monica leg. As native doctor come make, when this girl come make video, that king lady, na im native doctor come talk say he lick Monica leg. Native doctor, you dey talk put for people issue. When you know say fear no let people talk to you, why be say we dey fear? So una feel say native doctor go fit kpeme una? Native doctor, you no fit kpeme me o. Me, I be the original of Ishan. If I tell una say na so I be Igbo, na so I be here, na so I be here, na lie o. I be Omoto, original of Ishan. Na Ishan water na dem take bath me. Na dem take bath me, original one. Anybody wey dey see am now go know say this woman na Ishan e be. You say you know tradition. I never see Ishan man wey e go dey under another man roof, e go dey fuck him wife. Since when I grow reach like this, I never hear. Native doctor break that news. People come feel say native doctor dey talk. People no wan answer native doctor because native doctor dey use juju take dey threaten people for Facebook. May nobody fit use juju threaten me. Me myself, I be juju. Na because say I know God, na I just let things just behind me. Make we dey talk truth. Make we dey talk truth. How people dey talk say Ambrose no come talk. Wetin Ambrose wan talk? Ambrose wan come come out come dey talk. As native doctor go Italy, why boys for Italy no beat native doctor? Say native doctor, we hear say you sleep with another man's wife. No be say problem, no be say story wey be say dem dey talk for Nigeria so. Even this one wey dey Nigeria so, e no even good. E say for the story wey dem dey talk o, I no dey there. She say she don comot for the man place and she no run the package inside their matrimonial home. But Monica run e own package for inside matrimonial home. Monica no deny say e no know native doctor. Native doctor no deny say e no know Monica. But wetin we wan hear now, because if dem dey live video, you go see say e do am, because that man wey dem beat, dem force that man, ask that man say, "You don run the package?" The man say yes, e do once. Now native doctor, na that man issue now, na take dey judge una issue. Native doctor, how many times you do Monica? People wey dey live video, we wan hear how many times wey you do Monica. How many times? Una no wan talk that one. Una dey see truth, dey jump truth. Tomorrow una go talk say una dey settle issue. Una no dey settle issue. Una no dey settle issue at all. Una no dey settle issue. I've never seen an Ishan man, the real original official man, that will come out the same way native doctor do, that will voice it out that he slept with another man, have another man's wife. I've never heard that in my life since I was born. Native doctor feel say e dey threaten people, na im make native doctor come talk that one. Make we dey tell ourselves truth. Native doctor, you say you be Ishan man, original Ishan man, no dey fool himself the way wey you take fool yourself for that video. Monica owe you money? Yes. Monica owe you property? Yes. When people come dey ask you question, the last video wey native doctor say, anybody make una no ask me about Monica issue. Dem must ask you o, because why? People ear dey scratch dem. People ear dey scratch dem. Dem wan know where you for enter for Monica. Whether na Picorina, whether na backside na you for enter or na front side na you for enter. People wan hear that one. Make we dey talk truth. Make we dey talk truth. Why we small thing go just come, Nigeria just come, make Nigeria no wan settle. This fidelity of a things wey una dey talk, this adultery and all those adultery people, e no go ever stop. Because why? Na people wey dey commit adultery, na dem dey handle the issue. An adulterous man, an adulterous lady, you cannot handle issue of adultery. When I wan read law, when lawyer e beat the law, dem go seize his school certificate. E no go fit read law, e no go fit go any court again. Now Monica and native doctor, una no go fit talk for any person wey e commit an adultery, because we don seize una certificate wey we give una as a judge in the live video, in the Facebook, in anywhere. We don seize the certificate. Na me dey call am certificate. We don seize am. Because if lawyer dem catch am for criminal offence, dem go withdraw the certificate, withdraw am come back, withdraw am comot. E no go ever go court again. Anything about law, e no go ever do am again. Monica and native doctor, you people should quit. When you hear anything about adultery, fornication, anything like that, don't put your mouth until you arrange your issue. Make una wait, caller wan still dey o, caller dey here, e dey make this thing. Make una wait, make una listen to caller. Since nobody wan call, una no wan call now o. E don reach where dem dey talk truth, una no wan face truth. Na im be say Nigeria people, sometimes I dey fear una o. I talk say, hello, caller. Dey use fake account take dey watch. Make E get somebody wey be Obiemere fan. He say na him make your husband leave you. That means he no even know your story. You know say I talk say if I dey read comment, I no dey, if I dey do video, I no dey look comment. My friend just told me that somebody just drop one stupid comment. Let me iron it. Me, He say na him make your husband leave you. Stupid woman, dey insult. If you insult finish, comot. But as you know wetin, my husband, that man na my personal man. We dey break. Me with my husband, we dey break. We never comot o. I marry. My certificate is still dey in hand. I don first iron my issue. We dey break. We never finish. You know say sometimes when husband and wife don divorce, dem come back again, come marry. We dey break. Na my personal person. My man na my personal person. If una even see me, see my man, una think say we be twins. My man no leave me. Na me tell my man say I dey go vacation. I strike. If as una find my level reach, even some people come dey find how lovely mama take live life. Anywhere when I reach, I dey respect area. I no dey fuck up because tomorrow na dem dey look. Me, I be full single mother. I no dey lie. If my husband tell me say, my husband beg, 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 beg. If una no know story, make una no dey discuss. People wey know me now, dem dey this live video. Till today, my husband still dey tell people say, my husband, my wife, my wife. Some people go talk say, "Ah, who be your wife?" E still dey call people say I be wife because why? I no wrong am. One day, I respect myself. I no carry man come meet am for house. No, my area pure. If I no dey eat, I no dey eat. If I call my husband say, "Daddy, Lovely wan settle with you," man, e go dey run. If e go even fit disappear sef, e go disappear, appear for my house. Na think say, instead of me to fool myself because of man, I no fit try am. I come dey fornicate for with my husband because say I no wan leave my husband. I come dey fornicate, dey fuck another man. I dey fool myself. I no dey arrange that package. I spend years for IT. I be IT boga. I spend years for IT. I no get bad news. If una feel say una wan drive me enter house, make una go find my story. Me, I no dey carry anyhow story. If I say I go commit adultery, I no go enter live video come dey iron this issue. If I tell my husband say, "Abeg," my husband dey come, I dey call am bros sometimes, I dey call am daddy, I dey call am anything, e go dey come meet me. Na 50-50, na me with am dey. I tell my husband say, "Sis, na something I no wan just explain," because some people dey want to know how your life take go. Na the little one wey I wan explain, na dey explain to una so. Me, I no go bring any that person wey you put comment. Na una dey check Facebook say how person take live life. As I tell Monica make e enter house, make e no dey disgrace Benin woman again. Dem go search me out for Italy. I no get bad record. I no get bad record. I kposha finish. Me, I no send anybody. I no fit fool myself dey cheat under my matrimonial home. If I cheat under my matrimonial home, I cheat my husband. That means say I dey fool myself, I dey disgrace myself. And me, I no fit fool myself because of man. I rest my case. Me, I be good housewife. You know, una know how many people dey ask me hand in marriage? I no want hand in marriage. I want leg in marriage. As I dey so, I dey my bunk. I no fit shout. Caller, talk, make I hear you. Ah, dem say I be aproko o, I no put fire o, I just dey talk my own. No, dem go talk na, dem go talk. Na, you know wetin? You dey put your opinion. You dey put your opinion. You see, this is the problem we have in Nigeria. Somebody just putting her opinion. Una talk say be aproko. Abi? Una talk say be, na Monica people, make una come dey put, make una sit down dey watch me. I think Me, I too know you too much. For the years when you spend for Italy, make dem go back, go look your record. Na that one be the wetin me dey try to talk. We need your support people. We want make you explain how the little girl take leak am. Na only that one we don need. Nothing. Person say, "Why are you on break?" Na so, ah, na so. You don't know where I dey on break. If you fit, let me tell you, na me be lawyer. I say na me dey iron issue. If you want know my issue, that person wey write that, if you want know my issue, my family send me go read law. I spend 6 months. Na lovely move. I say I no get brain. I be lawyer, I be judge. If you wan know my story, if you fit give me 5,000 euro, I go put my story down for you. You go carry am dey go. Caller, talk. Na me dem dey insult. Abeg, make una leave me jare. Abeg, talk. The way their insult na nonsense. Mama, joke apart, I wan appreciate your truth. God Yeah. bless you. Bless you too. Dey put fire. Make you dey insult those people. Truth is good to say the truth. Okay. You understand? As you don fit talk your mind, even people no dey like truth. I believe say Monica and the gang dem dey watch. Na be the all those insults wey dem dey talk. But make una face the reality. Native doctor, maybe the time when he do this thing, he never be native doctor. Make una no judge am wrong. As he say he don be native doctor, he no go do that kind thing. But as native doctor come take come live video, come talk that, na wetin the mess, nonsense, and the useless thing wey Monica come dey do, that make the man vex, because na blood dey flow for everybody body. Maybe e don get wetin dem don do am pass wey vex am, that make e come talk that thing. And he say if Monica talk, e go, there are more secret wey go open. That means there are many things dey wey he will, Monica do. Na make Monica dey fear. Mama abeg, I wan beg Monica, if you say you no get transport money, we go donate give am. Make e take go buy clothes. Make e take come out for live video. Make e just explain to us how far, how the thing take happen. Na only that one we wan know, because dem dey corrupt children. So Monica and Lolo, they are a disgrace to, they be disgrace to social media. Make dem explain to us. No be say Lolo too good o, but Lolo name no dey too dey well for Facebook like that. But na this Monica own, this disability, na so e still take like say couple get HIV. I no know why the other people matter. Make e say make e explain. Huh? Wetin doctor for do am? And wetin you think doctor accuse am? Make e come explain to us. Then next time when the matter happen for Facebook, dey iron the matter, because next time if e happen, Monica come out, I go report to Facebook because na useless woman. And e no bring the certificate, so you collect social money for there. Ask them when dem dey give am. You go say na comfortable housewife. The person go come still make up again. This woman na very wicked woman. Yeah, anything wey una talk. Frank, you are a useless man. Na so maybe na you I can't make up. God have already created me a beautiful woman. If I should add this, if I should add more makeup on this beauty, I go too fine. I don't want say, When I leave me, na me, I don't want anybody make e call. Na only me one go call. Jealousy there. Make you dey call, make we dey use them make yeye. Person, I dey wicked, you dey live video. I wicked o. People no dey use fake account take dey enter here because we no dey want their If I wan enter Monica live video, because Monica, when I no dey enter Monica live video, me, I like to dey look live video dey go, because na wetin una dey draw for there, na im make, na im me wey be Lovely dey draw for una. Na im be this news when I dey read this night. Monica, if you wan watch me, just use your own Monica, put your picture for there. If I wan watch you, I go use Lovely. Everybody know my name. You go see my this thing, my cover. Na so I take pose. I pose like person wey dey draw. Yes. Anybody wey wan watch me with fake account, yeah. Na so dem no wan judge issue o. Na the lawyer dey judge issue. You know say lawyer no dey lie for court. Court. He say lucky. He say call her, call her. How many times did I call you? Call her na three times you call me. Who you were? Abeg, dem dey fear face. You no dey fear face. If you dey fear face, go Zuma Rock for north side. E dey there. We no dey fear face. Make we arrange their issue. Make una dey talk truth. Nigeria, every day you go to Facebook, Nigeria is like this, Nigeria is upside down. People, they are crying, people, they are dying. People, we no dey talk truth. When you leave the husband, go house of the husband, your husband wan die. You know, that man wan die. The husband no leave am, na him leave am, na him say he no want. Una go look the story well. We even dey beg am make e forgive am, say he no dey go back. So what's the big deal? Hey, dem no know anything. Na, no, no, una go look the, Monica, do you say he na this woman, as a sister, do you say he na bad person? Eh? Say he get bad record. Monica na dem for don investigate, go bring If I don investigate, tell dem say make dem go investigate me for IT. Only the investigation wey una go see, una, dem go talk say this woman, she's nice, she's cool in person. Yeah. She's calm in spirit. She's so nice. She's so good. Now that comment, now, eh? We dey talk. Everybody dey talk. Make dem dey talk for there. Monica, tell us. Monica Lobo Lobo, tell us. Tell us. All of us. Make Monica explain. If not, we'll go meet her for train station or pick her, e dey crazy. No, we no go beat am. We want make e tell us where the native doctor enter. E must use am make video, because e dey use people dey make video. You must use am make video, because you no dey use ear hear say woman commit adultery. You wey be adultery woman, na you dey arrange people adultery. If you don arrange your own, as native doctor take sleep with you, as native doctor take lick your kpekus, eh? Monica, your papa, he say the caller na ashawo. If you see me, say I go like you even touch me. Which ashawo? Anybody, person wey dey do e marry, e dey do lesbian. That one no be evil thing. Na evil thing, na e worse pass na. Eh? Monica, come out. That's what we want. Make e come out. Make e come out. Native doctor say e leave e girlfriend for you where you dey lick am. You invite me come live video. No invite me o. Dem wan see my face. Na wan see princess. Hey, if una see am, eh, my, the guy too clean. Make I bend my mouth on this one. The guy too clean, sharp, sharp. Una see as I be so, the day when God create me, God say, "Lovely, come. Come make I create you well." He create me finish. If I open my teeth, I too fine. APDP, I don't know the party where he use that one talk, talk, talk. I no dey make up. People wey dey live video wey make up, dem fine reach like this. See video when I do on Tuesday, go see me for there. I no dey come live video. I'm not used to. You no come live video. Na we get live video. Na we dey scatter area for live video. I don't want to make up. I'm so beautiful like this. You can see mommy Lovely. Give yourself a nice kiss. Mwah, mwah, mwah. I too fine. Hey God, thank you. Forget makeup. If you want make I make up tomorrow, this guy wey dey say if you are a guy, if you are whatever you call yourself, I don't know. If you want Lovely to make up, He said, "They say make I join live video, I know say I be your friend." Who you want? Lucky. They talk for there, they talk for there, na dem dey write am. I no dey make up, I no dey make up. No, I dey like this. I clean finish. If you want to see my beauty, beauty, beautiful body, go YouTube. Lipstick, so Eh? If you see wetin dey happen, maybe you come late. See, the guy na two things we ask them. We don say ask them certificate of marriage. They no fit agree. Wetin just about come now say he don leave Monica leg. See explanation of that one. Eh? Make dem no dey judge people wey go sleep with another man. Uh-huh. Aisha, their own dey their body. Na that one we, na be the topic of this evening. Eh? Na own dey their body, I know, but Monica must bring that marriage certificate and licking of leg explanation. Na only that one I need. I no need anything. Abeg, I no need anything. They need that one, then the leg where native doctor for start. You know say na five this, 10 this thing we get. Where e for start, the finger wey e for start, where e come lick am, lick am, lick am, man, that native doctor, man, you know how to lick well well. You just start for leg, man. Maybe Monica Alolo get here. Oh, yeah. Ah, that native doctor, you finish am. You finish am. Ah. Nothing wey I don take do. Na dem say make dem spoil Facebook, make we spoil am. Make we spoil am, make we spoil the area. Eh? I don't wear cheap clothes. I wear expensive clothes. When I come out, I come out with nice things. See am, see am, only this one, only this one wey e dey my hand, only this one wey e dey my hand. E reach me take fill those cupboard of those people. Only this gold wey dey my hand, one of this gold. Na four dey here, na one of this gold, all those gold wey dey my hand. Yes, only this gold wey dey my hand, one of this gold. E reach me take arrange those people cupboard. Na rubbish. Na me be the lovely mama. Everybody dey hail me, I no fit shout. Native doctor, where you for start? Native doctor, come make video, bros. If you no make video for this issue, eh? Your sister go dey vex. Native doctor wan make Monica challenge am. Na that one that time I dey wait. 'Cause I trust that man. If Monica know say he get seven wife, and he sabi lick yansh. The lesbian is lot of it. Na so they talk. Say lesbian, na two of them. Besides their two, one of them be like Matthew say. Monica, that one be like Kaka Bele. The stone when I take eat am, I use the stone eat am finish. The stone go eat am for neck. Na he come talk say he dey diet. Leave matter. Na we, we, we. Make they go, make Monica, if you know say they born am well, make Monica challenge native doctor. Make e just talk anything, that woman go open everything. 'Cause cockroach still dey inside cupboard. Me, I want you. No be this own land. See, they wan spoil own land, eh? Make we spoil am together. Eh. Idiot people. Make we spoil am. Which one, my sister, you too much for all this kind of thing. Make we spoil the Facebook. Make we spoil am, make we spoil am. You go see some people, you say, "You have to go back to school. You didn't go to school." Lovely don't speak cook and book. Okay, me, I no dey do cook and boo English. My English is fitter. I no dey speak that pidgin English wey resemble good English. Anybody wey wan call, make we dey talk truth. Let's speak the truth. Let us put the devil ashamed. The devil, they will be ashamed this night. Lovely is making love video. I don fit shout. You people should come out. Make you make your video where native doctor for start to dey lick your leg before you dey talk of people wey e commit an adultery. You wey be adultery woman, you no judge your own issue, you dey judge people issue. Na me, wetin I see for live video, na I carry come out, come take read my news. And very soon now, abeg, if una want make I quick comot for the news, make una let me know. Time don dey go small small. As una see me so, if I hit person finish, I no dey go back go beg am, because nobody, na from house na I talk am, na for house na rugged come. I don apologize to any fucking person. Me, I no dey get time. I have friends. I have good friends. I have a lot of friends. I choose my friend by myself. I don't choose people friend. When you are my friend, you have friends. I don't choose your friend. I go with my friend. I no dey choose people friend. I know my friends. I choose my friend by myself. Make I speak English. Abeg, who wan leave your opinion? Make dem leave your opinion. Dem no wan tell us where dem lick this thing reach. I talk say I no dey reach read comments. The Judah, they say the 12 disciples dey. Out of the 12 disciples, Judah dey put comment for there. You no fit use your comment take distract me comot for my message, my evening news. You no go fit comot me for there. This news, I must read am to the end today. I want make native doctor come enter this line. Make native doctor talk say, "Mama Lovely, I want to confess my sin." Native doctor never confess his sin finish o. And Monica, after native doctor confess his sin finish, you yourself, you go confess your sin. Una never confess una sin. Una dey tell person, another person say make he explain how he take do fornication. The one you did, did you explain how you do your own fornication? We want to hear from your side and the native don. Native don, boss, I dey hail you. Imui Obisenye Gbosa, carry go. You run package. That package, na we want make native doctor come arrange. As far say una no wan talk am, na im me wey be Lovely, wey e spend 6 months for university when e wan read law, as my brain no carry am, na I carry bag, na I go house. Cut! Na me dey arrange the issue, I can't shout. Make una come talk where una sleep. I go talk. Na people wey e dey live video. As often dey talk small small o. Na dem come. Dem wan make I put fire. And I go dey add fuel dey join am, dey add kerosene dey join am. Monica Ambrose, come tell people where you sleep, where native doctor start to dey lick you. You no wan tell us. We must hear that story. I think you talk say you be newscaster. Na me, I dey distribute news. You are a newscaster. I am the one that will be distributing the one you guys are placing on live video. I don dey distribute your own now. You dey cast am. Na the one wey you take dey make live video, na im I go select come out for the little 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 wisdom when I go for law school. Na I take dey judge this case. Monica, we want make you come talk how native doctor take enter you, because it's getting too much o. Some children dey wey be say no be dem father. Some children wey some women dey talk say na dem father. Make we dey talk truth. Make we dey talk truth, because e get one wey e happen for England that day. That guy is a 30-something years old guy. Breaking news come. Breaking news come say no be the man, no be the guy biological father again. Because we wan start to dey arrange issue. Some women dey wey be say dem go go get boyfriend. Dem go dey get husband, dem get boyfriend. Dem dey kpenye guy for outside. Then dem get boyfriend. If pikin enter, who come get am? Who get am? Then the man wey e put money for your head, you go come carry pikin wey no be own. You go come dey train the pikin wey no be own. Make we dey tell ourselves truth. Native doctor, make you tell us truth where you waka reach for inside Monica body, so that if e don tey wey Monica, if na first pikin na im you come meet for that house, this or na three children na im Monica get, how many children? If you come reach that house say you first meet first pikin, no be your own. But after that first pikin, say two pikin come follow am, so say you dey that house, dem go do that DNA test. Cut! Na so na take arrange my issue. And native doctor, the swag man, the swag doctor wey be say e dey tour all over the Europe country. This issue, you must talk put for this issue. You go come defend yourself. You go come iron yourself comot for this matter. Who dey here? Hello, caller. Yeah, good evening, Sister Lovely. Good evening, brother. Yeah, how is the family? I'm fine, and yours? Yeah, we thank God, we thank God. Yeah, you see, I don't even care about people. You would have to tell you the truth. I'm in support of you, and God, in His infinite mercy, will always be with you. Thank you, brother. We love people like you who always tell the truth. You understand what I'm saying? Yeah. You always tell the truth. If Monica can come out always and start giving people bad names and the rest of them, now it has come to her turn. She should come out and explain to the public. Okay. Very important. Yeah. She should come out and explain. The native doctor even threatened her to that extent that if she talks anything, that he will open up everything. It means it's not only licking the leg that the guy did. Okay. They have to finish up. They have to finish up. The other woman came out now defending native doctor that he was not native doctor then. Why are they deceiving themselves? Okay. When Monica said that native doctor things were in his house, whether candle and the rest of those things were not important. That's not what we are saying. She should be able to explain what happened, what transpired between them. Yeah. If somebody can tell you, "This is what I do," and if you talk anything, I will reveal the whole secret, it means there is something behind it. Yeah. Then what are we saying? What are we saying? God bless you, my sister. Thank you, my blood. Na so dem no wan talk true. Dem no dey talk true. Na im make us dey suffer. No mind them. You know say most of them wey dey follow you there, maybe na dem dey support them and the rest of them. They no wan talk the truth. Na im make Nigeria no dey grow. Yeah. They have to say the truth. Okay, now she's coming out insulting people, insulting man. As a Nigerian president to anybody. Yeah. You understand? But we will leave the certificate for him. We will deal with Monica. Bros. My sister. Bye-bye. Okay, bye bye, bros. Bros wey talk say we leave the certificate for native doctor. Make e still take dey run him show. Cut! Ah, this live video, wetin dey Challenge native doctor. Me don't talk anything, man. That woman go open everything. 'Cause cockroach still dey inside cupboard. Me, I want you no be this own land. See, the last one own land, eh? Go spoil am together. phone spoil am. You go see some people, you say, "You have to go back to school. You didn't go to school." Lovely don speak cook and book. Okay, me, I no dey do cook and boo English. My English is fit. I no dey speak that pidgin English wey resemble good English. Anybody wey wan come, make we dey talk truth. Let's speak the truth. Let us put the devil ashamed. The devil, they will be ashamed this night. Lovely is making live video. I don fit shout. You people should come out. Make you make your video where native doctor for start to dey lick your leg before you dey talk of people wey e commit an adultery. You wey be adultery woman, you no judge your own issue, you dey judge people issue. Na me, wetin I see for live video, na I carry come out, come take read my news. And very soon now, abeg, if una want make I quick comot for the news, make una let me know. Time don dey go small small. As una see me so, if I hit person finish, I no dey go back go beg am, because nobody, na from house na I talk am, na for house na rugged come. I don apologize to any fucking person. Me, I no dey get time. I have friends. I have good friends. I have a lot of friends. I choose my friend by myself. I don't choose people friend. When you are my friend, you have friends. I don't choose your friend. I go with my friend. I no dey choose people friend. I know my friends. I choose my friend by myself. Make I speak English. Abeg, who wan leave your opinion? Make dem leave your opinion. Dem no wan tell us where dem lick this thing reach. I talk say I no dey reach read comments. The Judah, dem say the 12 disciples dey. Out of the 12 disciples, Judah dey, Judah dey put comment for there. Make we dey tell ourselves truth. Native doctor, you come out, you use your mouth talk say you sleep with another man wife because you dey abroad, na im make dem no beat you. Then you come still get liver, you gather your liver, gather your courage, enter live video, you come dey make live video. Una dey even dey reason sef, who una dey talk to? Eh? Who una dey talk to? Una think say una dey talk to dumb people like una? Everybody wise. We are all wise people. Sometimes when we keep quiet, we don't want to talk. Not that we are dumb. We know what we are doing. Na we dey search the area. Na we dey search the area. Let's call the spade a spade. Make we call chance chance. Anybody wey never, when you no reach to talk put for matter, no come talk put for matter. Because me, na inside live video, I dey see una one by one. If una dey do live video, I fit dey take information say somebody do live video today. I go say, I no dey go there. Wetin happen? You go talk am. Yes, God bless you. Make we dey talk truth. Why we Nigeria, we no dey talk truth? Na be the problem wey we get. Monica, native doctor say e lick your leg. You no come out, come tell people wey dey live video. You go go sew cloth, wear am, enter live video say, na so I take waka with native doctor for inside my husband house o. You no talk am. You begin carry another live video. See the one when I see you for this thing. Why are you always busy about marital affair? When you know that your own marital affair is disaster, let's speak the truth. Let's speak the truth. Why we no dey talk truth? You always talk about married people, married people, married people, married people. When your own is with you, you sat on your own, you close your own, you don't want to discuss yourself, but you discuss people out there, you discuss about their marital affair. Make we dey call chance chance. No be inside your house when you dey, when native doctor dey lick your leg. No be inside your house. Na inside house you dey o. When native doctor dey lick your leg, you proud that you are a comfortable married woman. I'm a comfortable married woman. A comfortable married woman don't look another person eye. E get some kind thing wey you dey do for video, Monica. If you no see somebody wey go talk to you, may low sense for your skull. If your skull dey leak, low sense for your skull. Na me Lovely dey talk am. I say, comot for road. Na be my guy's name. I no send any bagger. I no send any bagger. Na your matrimonial home, na you dey wey native doctor come dey lick your leg. No, native doctor come lick your shoe. Na me, wetin I see for live video, na I carry come out, come take read my news. And very soon now, abeg, if una want make I quick comot for the news, make una let me know. Time don dey go small small. As una see me so, if I hit person finish, I no dey go back go beg am because nobody. Na from house, na I talk am, na for house, na rugged come. I don apologize to any fucking person. Me, I no dey get time. I have friends. I have good friends. I have a lot of friends. I choose my friend by myself. I don't choose people friend. When you are my friend, you have friends. I don't choose your friend. I go with my friend. I no dey choose people friend. I know my friends. I choose my friend by myself. Make I speak English. Abeg, who wan leave your opinion? Make dem leave your opinion. Dem no wan tell us where dem lick this thing reach. I talk say I no dey reach read comments. The Judah, dem say the 12 disciples dey. Out of the 12 disciples, Judah dey put comment for there. You no fit use your comment take distract me comot for my message, my evening news. You no go fit comot me for there. This news, I must read am to the end today. I want make native doctor come enter this line. Make native doctor talk say, "Mama Lovely, I want to confess my sin." Native doctor never confess his sin finish o. And Monica, after native doctor confess his sin finish, you yourself, you go confess your sin. Una never confess una sin. Una dey tell person, another person say make he explain how he take do fornication. The one you did, did you explain how you do your own fornication? We want to hear from your side and the native don. Native don, boss. I dey hail you. Imwi obi senye gbosa carry go. You run package. That package, na we want make native doctor come arrange. As far say una no wan talk am, na me wey be Lovely, wey e spend 6 months. See, let me tell you, na me be lawyer. I say na me dey iron issue. If you want know my issue, that person wey write that, if you want know my issue, my family send me go read law. I spend 6 months. Na Lovely move. I say I no get brain. I be lawyer, I be judge. If you wan know my story, if you fit give me 5,000 euro, I go put my story down for you. You go carry am dey go. Caller, talk. Na me dem dey insult. Abeg, make una leave me, jare. Abeg, talk. The way their insult, their insult na nonsense. Mama, joke apart, I wan appreciate your truth. God, yeah, bless you. Bless you too. Dey put fire. Make you dey insult those people. Truth is good to say the truth. Okay. You understand? As you don fit talk your mind, even people no dey like truth. I believe say Monica and the guys dem dey watch. Na be all those insults wey dem dey talk. But make una face the reality. Native doctor, maybe the time when he do this thing, he never be native doctor. Make una no judge am wrong. As he say he don be native doctor, he no go do that kind thing. But as native doctor come take come live video come talk that, na wetin the men nonsense and the useless thing wey Monica come dey do, na make the man vex, because na blood dey flow for everybody body. Maybe e don get wetin dem don do am pass wey vex am, na make e come talk that thing. And he say if Monica talk, e go, there are more secret wey go open. That means there are many things dey wey Monica do. Na make Monica dey fear. Mama abeg, I wan beg Monica, if you say you no get transport money, we go donate give am. Make e take go buy clothes. Make e take come out for live video. Make e just explain to us how far, how the thing take happen. Na only that one we wan know, because dem dey corrupt children. So Monica and Lolo, they are a disgrace to, they be disgrace to social media. Make dem explain to us. No be say Lolo too good o, but Lolo name no dey too dey women for Facebook like that. But na this Monica own, this disability, na so e still take like say couple get HIV. I don't know why they are not people matter. When you say HIV, make e explain. Huh? Wetin doctor for do am? And wetin you think doctor accuse am? Make e come explain to us. Then next time when this matter happen for Facebook, dey iron the matter, because next time if e happen, Monica come out, I go report to Facebook because na useless woman. And e no bring the certificate, so you collect social money for there. Ask them when dem dey give am. You go see na Come tell people where you sleep, where native doctor start to dey lick you. You no wan tell us. We must hear that story. I think you talk say you be newscaster. Na me, I dey distribute news. You are a newscaster. I am the one that will be distributing the one you guys are placing on live video. I don dey distribute your own now. You dey cast am. Na the one wey you take dey make live video, na im I go select come out for the little, little, little wisdom when I go for law school. Na I take dey judge this case. Monica, we want make you come talk how native doctor take enter you, because it's getting too much o. Some children dey wey be say no be dem father. Some children wey some women dey talk say na dem father. Make we dey talk truth. Make we dey talk truth, because e get one wey e happen for England that day. That guy is a 30-something years old guy. Breaking news come. Breaking news come say no be the man, no be the guy biological father again. Because we wan start to dey arrange issue. Some women dey wey be say dem go go get boyfriend. Dem go dey get husband, dem get boyfriend. Dem dey kpenye guy for outside. Then dem get boyfriend. If pikin enter, who come get am? Who get am? Then the man wey e put money for your head, you go come carry pikin wey no be own. You go come dey train the pikin wey no be own. Make we dey tell ourselves truth. Native doctor, make you tell us truth where you waka reach for inside Monica body, so that if e don tey wey Monica, if na first pikin na im you come meet for that house, this or na three children na im Monica get, how many children? If you come reach that house say you first meet first pikin, no be your own. But after that first pikin, say two pikin come follow am, as far say you dey that house, dem go do that DNA test. Cut! Na so na take arrange my issue. And native doctor, the swag man, the swag doctor wey be say e dey tour all over the Europe country. This issue, you must talk put for this issue. You go come defend yourself. You go come iron yourself comot for this matter. Who dey here? Hello, caller. Yes, good evening, Sister Lovely. Good evening, brother. Yeah, how is the family? I'm fine, and yours? Yeah, we thank God. We thank God. Doctor say native doctor and Monica, where una keep una clothes, make una go take am for there. We no send una issue, but una don make this issue wake up. I dey iron una case since all this while. Na im make say today I don iron the case finish. Now say make I enter this live video, make I no come fool myself. But today I go still fool myself. I dey here, I no fit shout. Monica, when you dey your husband house, no be native doctor dey lick your leg? If you don born for man finish, you born one pikin, you born two, na your husband na him become. Even if say you born out of your wedlock, people go ask you, "Ah, madam, where your husband?" Ah, madam, dem no say where the pikin, where your papa, where your pikin papa, na your husband na dem go dey talk. Monica, you say na wetin you see for live video na you take dey do live video. Na wetin people give you na you take dey do live video. When native doctor talk say he lick your leg, when you see am for Facebook live video, why you no talk am? As far say na wetin you see for live video na you take dey make sense, why you no talk am? Monica, if you no dey shame, people wey dey around you dey shame. If you like, marry for Ishan, marry for Benin, marry for Yoruba. I don't fucking care who you marry to. That is not my business. If I say, why we dey talk say, na my Ishan brother you marry, na my Ishan brother you marry. Me, I know my brother. I know how many of us mama born. I know how many of us mama born. Make we dey talk truth. Make we dey talk truth. Monica, stop to dey disturb people affair. You interrupt into people affair. People don't go into your affair. Why are you fucking pissed up, lady? Why do you think that you can turn the Facebook upside down? Eh? Okay, somebody want, anyhow when you write, no problem. I fit tell una say anybody wey dey enter my line, out of the 12 disciples, Judah e dey. The Judah one, abeg, sit down, make you dey watch. Evening, caller. I like this topic well well. This, I wan talk for Monica and this native doctor. If you look am, no be the native doctor fault. Na the, no, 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 make we talk true, my sister, make we talk true. Na two of them fault because they are matured. Yeah, I never finish, sister. Na the laugh when you laugh with man, na him go take carry you. If Monica na responsible woman, as he call himself, comfortable housewife, because women get power to seduce man. Dey make video. You must use am make video because you no dey use ear hear say woman commit adultery. You wey be adultery woman, na you dey arrange people adultery. If you don arrange your own, as native doctor take sleep with you, as native doctor take lick your kpekus, eh? Which ashawo? Anybody, person wey dey do e marry, e dey do lesbian. That one no be evil thing. Na evil thing, na e worse pass na. Eh? Make e come out, make e come out. Native doctor say e leave e girlfriend for you where you dey lick am. Hey, if una see am, my, the guy too clean. Make I bend my mouth on this one. The guy too clean, sharp, sharp. Una see as I be so. The day when God create me, God say, "Lovely, come, come make I create you well." He create me finish. If I open my teeth, I too fine. I no dey make up. People wey dey live video wey make up, dem fine reach like this. See video when I do on Tuesday, go see me for there. You no come live video. Na we get live video. Na we dey scatter area for live video. I don't want to make up. I'm so beautiful like this. You can see mommy lovely. Give yourself a nice kiss. Mwah, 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 mwah. I too fine. Hey God, thank you. Forget makeup. If you want make I make up tomorrow, this guy wey dey say if you are a guy, if you are whatever you call yourself, I don't know. If you want lovely to make up, They talk for there, they talk for there, na dem dey write am. I no dey make up. I no dey make up. No, I dey like this. I clean finish. If you want to see my beauty, beauty, beautiful body, go YouTube. Eh? Say fear no let people talk to you. Why be say we dey fear? So una feel say native doctor go fit kpeme una? Native doctor, you no fit kpeme me o. Me, I be the original of Ishan. If I tell una say na so I be Igbo, na so I be here, na so I be here, na lie o. I be Omoto, original of Ishan. Na Ishan water na dey take bath me. Na dey take bath me, original one. Anybody wey dey see am now go know say this woman na Ishan e be. You say you know tradition. I never see Ishan man wey e go dey under another man roof, e go dey fuck him wife. Since when I grow reach like this, I never hear. Native doctor break that news. People come feel say native doctor dey talk. People no wan answer native doctor because native doctor dey use ijuju take dey threaten people for Facebook. May nobody fit use juju threaten me. Me myself, I be juju. Na because say I know God. Now I just let things just behind me. Make we dey talk truth. Make we dey talk truth. How people dey talk say Ambrose no come talk. Wetin Ambrose wan talk? Ambrose wan come come out come dey talk. As native doctor go Italy, why boys for Italy no beat native doctor? Say native doctor, we hear say you sleep with another man's wife. No be say problem, no be say story wey be say dem dey talk for Nigeria so. Even this one wey dey Nigeria so, e no even good. E say for the story wey dem dey talk o, I no dey there. She say she don comot for the man place and she no run the package inside their matrimonial home. But Monica run e own package for inside matrimonial home. Monica no deny say e no know native doctor. Native doctor no deny say e no know Monica. But wetin we wan hear now, because if dem dey live video, you go see say e do am, because that man wey dem beat, dem force that man, ask that man say, "You don run the package?" The man say yes, e do once. Now native doctor, na that man issue now, na take dey judge una issue. Native doctor, how many times you do Monica? People wey dey live video, we wan hear how many times wey you do Monica. How many times? Una no wan talk that one. Una dey see truth, dey jump truth. Tomorrow una go talk say una dey settle issue. Una no dey settle issue. Una no dey settle issue at all. Una no dey settle issue. I've never seen an Ishan man, the real original official man, that will come out the same way native doctor do, that will voice it out that he slept with another man. We dey break. We never finish. You know say sometimes when husband and wife don divorce, they'll come back again, come marry. We dey break. Na my personal person. My man, na my personal person. If una even see me, see my man, una think say we be twins. My man no leave me. Na me tell my man say I dey go vacation. I strike. If as una find my level reach, even some people come dey find how lovely mama take live life. Anywhere when I reach, I dey respect area. I no dey fuck up because tomorrow na dem dey look. Me, I be full single mother. I no dey lie. If my husband tell me say my husband beg, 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 beg. If una no know story, make una no dey discuss. People wey know me now, dem dey this live video. Till today, my husband still dey tell people say my husband, my wife, my wife, Some people go talk say, "Ah, who be your wife?" E still dey call people say I be wife, because why? I no wrong am. One day, I respect myself. I no carry man come meet am for house. No, my area pure. If I no dey eat, I no dey eat. If I call my husband say, "Daddy, Lovery wan settle with you," man, e go dey run. If e go even fit disappear sef, e go disappear, appear for my house. Na think say, instead of me to fool myself because of man, I no fit try am. I come dey fornicate for with my husband because say I no wan leave my husband. I come dey fornicate, dey fuck another man. I dey fool myself. I no dey arrange that package. I spend years for IT. I be IT boga. I spend years for IT. I no get bad news. If una feel say una wan drive me enter house, make una go find my story. Me, I no dey carry anyhow story. If I say I go commit adultery, I no go enter live video come dey iron this issue. If I tell my husband say, "Abeg, my husband dey come," I dey call am bros sometimes, I dey call am daddy, I dey call am anything, e go dey come meet me. Na 50-50, na me with am dey. I tell my husband say, "Sis, na something I no wan just explain," because some people dey want to know how your life take go. Na the little one wey I wan explain, na dey explain to una so. Me, I no go bring any that person wey you put comment. Na una dey check Facebook say how person take live life. As I tell Monica make e enter house, make e no dey disgrace, take enter you, because it's getting too much o. Some children dey wey be say no be dem father. Some children wey some women dey talk say na dem father. Make we dey talk truth. Make we dey talk truth, because e get one wey e happen for England that day. That guy is a 30-something years old guy. Breaking news come. Breaking news come say no be the man, no be the guy biological father again. Because we wan start to dey arrange issue. Some women dey wey be say dem go go get boyfriend. Dem go dey get husband, dem get boyfriend. Dem dey kpenye guy for outside. Then dem get boyfriend. If pikin enter, who come get am? Who get am? Then the man wey e put money for your head, you go come carry pikin wey no be own. You go come dey train the pikin wey no be own. Make we dey tell ourselves truth. Native doctor, make you tell us truth where you waka reach for inside Monica body, so that if e don tey wey Monica, if na first pikin na im you come meet for that house, this or na three children na im Monica get, how many children? If you come reach that house say you first meet first pikin, no be your own. But after that first pikin, say two pikin come follow, as far say you dey that house, dem go do that DNA test. Cut! Na so na take arrange my issue. And native doctor, the swag man, the swag doctor wey be say e dey tour all over the Europe country. This issue, you must talk put for this issue. You go come defend yourself. You go come iron yourself comot for this matter. Who dey here? Hello, caller. Yes, good evening, Sister Lovely. Good evening, brother. Yeah, how is the family? I'm fine, and yours? Yeah, we thank God, we thank God. Yeah, you see, I don't even care about people. You would have to tell you the truth. I'm in support of you, and God, in His infinite mercy, will always be with you. Thank you, brother. We love people like you who always tell the truth. You understand what I'm saying? Yeah. You always tell the truth. If Monica can come out always and start giving people bad names and the rest of them, now it has come to her turn. She should come out and explain to the public. Okay. Very important. Yeah. She should come out and explain. The native doctor even threatened her to that extent that if she talks anything, that he will open up everything. It means it's not only licking the leg that the guy did. Okay. They have to finish up. They have to finish up. The other woman came out now defending native doctor that he was not native doctor. Talk. People no wan answer native doctor because native doctor dey use juju take dey threaten people for Facebook. Man, nobody fit use juju threaten me. Me myself, I be juju. Na because say I know God. Na I just let things just behind me. Make we dey talk truth. Make we dey talk truth. How people dey talk say Ambrose no come talk. Wetin Ambrose wan talk? Ambrose wan come come out come dey talk. As native doctor go Italy, why boys for Italy no beat native doctor? Say native doctor, we hear say you sleep with another man's wife. No be say problem, no be say story wey be say dem dey talk for Nigeria so. Even this one wey dey Nigeria so, e no even good. He say for the story wey dem dey talk o, I no dey there. She say she don comot for the man place and she no run the package inside their matrimonial home. But Monica run e own package for inside matrimonial home. Monica no deny say e no know native doctor. Native doctor no deny say e no know Monica. But wetin we wan hear now, because if dem dey live video, you go see say e do am, because that man wey dem beat, dem force that man, ask that man say, "You don run the package?" The man say yes, e do once. Now native doctor, na that man issue now, na take dey judge una issue. Native doctor, how many times you do Monica? People wey dey live video, we wan hear how many times wey you do Monica. How many times? Una no wan talk that one. Una dey see truth, dey jump truth. Tomorrow una go talk say una dey settle issue. Una no dey settle issue. Una no dey settle issue at all. Una no dey settle issue. I've never seen an Ishan man, the real original official man, that will come out the same way native doctor do, that will voice it out that he slept with another man, have another man's wife. I've never heard that in my life since I was born. Native doctor feel say he dey threaten people, na im make native doctor come talk that one. Make we dey tell ourselves truth. Native doctor, you say you be Ishan man, original Ishan man, no dey fool himself the way wey you take fool yourself for that video. Monica owe you money? Yes. Monica owe you property? Yes. When people come dey ask you question, the last video wey native doctor say, anybody make una no ask me about Monica issue. Dem must ask you o, because why? People ear dey scratch dem. People ear dey scratch dem. Dem wan know where you for enter for Monica. Whether na Picorina, whether na back. Na so, ah, na so. You no know where I dey on break. If you fit, let me tell you, na me be lawyer. I say na me dey iron issue. If you want know my issue, that person wey write that, if you want know my issue, my family send me go read law. I spend 6 months. Na lovely move. I say I no get brain. I be lawyer, I be judge. If you wan know my story, if you fit give me 5,000 euro, I go put my story down for you. You go carry am dey go. Caller, talk. Na me dem dey insult. Abeg, make una leave me jare. Abeg, talk. The way their insult na nonsense. Mama, joke apart, I wan appreciate your truth. God, yeah, bless you. Bless you too. Dey put fire. Make you dey insult those people. Truth is good to say the truth. Okay. You understand? As you don fit talk your mind, even people no dey like truth. I believe say Monica and the guys dem dey watch. Na be the all those insults wey dem dey talk. But make una face the reality. Native doctor, maybe the time when he do this thing, he never be native doctor. Make una no judge am wrong. As he say he don be native doctor, he no go do that kind thing. But as native doctor come take come live video, come talk that, na wetin the men nonsense and the useless thing wey Monica come dey do, that make the man vex, because na blood dey flow for everybody body. Maybe e don get wetin dem don do am pass wey vex am, na make e come talk that thing. And he say if Monica talk, e go, there are more secret wey go open. That means there are many things dey wey Monica do. Na make Monica dey fear. Mama abeg, I wan beg Monica, if you say no get transport money, we go donate give am. Make e take go buy clothes. Make e take come out for live video. Make e just explain to us. Answer how the thing take happen. Na let that family because dem dey corrupt children. So Monica and Lolo, they be disgrace to social media. Make dem explain to us. No be say Lolo too good o, but Lolo name no dey too dey women for Facebook like that. But na this Monica own, this disability, na so e still take like say couple get HIV. I don't know why they are not people matter. Make e say make e explain. Huh? Wetin doctor for do am? And wetin you think doctor accuse am? Make e come explain to us. Then next time when this matter happen for Facebook, dey iron the matter because next time if e happen, Monica come and I go report to Facebook. I go talk. Na people wey e dey live video, as often dey talk small small o. Na dem come, dem wan make I put fire, and I go dey add fuel dey join am, dey add kerosene dey join am. Monica Ambrose, come tell people where you sleep, where native doctor start to dey lick you. You no wan tell us. We must hear that story. I think you talk say you be newscaster. Na me, I dey distribute news. You are a newscaster. I am the one that will be distributing the one you guys are placing on live video. I don dey distribute your own now. You dey cast am. Na the one wey you take dey make live video, na im I go select come out for the little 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 wisdom when I go for law school. Na I take dey judge this case. Monica, we want make you come talk how native doctor take enter you, because it's getting too much o. Some children dey wey be say no be dem father. Some children wey some women dey talk say na dem father. Make we dey talk truth. Make we dey talk truth, because e get one wey e happen for England that day. That guy is a 30-something years old guy. Breaking news come. Breaking news come say no be the man, no be the guy biological father again. Because we wan start to dey arrange issue. Some women dey wey be say dem go go get boyfriend. Dem go dey get husband, dem get boyfriend. Dem dey kpenye guy for outside. Then dem get boyfriend. If pikin enter, who come get am? Who get am? Then the man wey e put money for your head, you go come carry pikin wey no be own. You go come dey train the pikin wey no be own. Make we dey tell ourselves truth. Native doctor, make you tell us truth where you waka reach for inside Monica body, so that if e don tey wey Monica, if na first pikin na im you come meet for that house, this or na three children na im Monica get, how many children? If you come reach that house say you first meet first pikin, no be your own. But after that first pikin, say two pikin come follow am, as far say you dey that house, dem go do that DNA test. Cut! Na so na take arrange my issue. And native doctor, the swag man, the swag doctor wey be say e dey tour all over the Europe country. This issue, you must talk put for this issue. You go come defend yourself. You go